Lep pozdrav, drago moje Šmarje. Temačnost in melanholija jeseni je lahko tudi velika priložnost, da se nekako pomirimo sami s sabo in svetom. In je tudi velika priložnost, da nekako odvržemo vsa bremena, ki nas vlečejo navzdol. In ko si nekako dovolimo zaceliti te stare rane, je to pot, ki nas dviguje nad meglo jeseni in se nekako vrnemo nazaj v svoj center moči. Mi pa nadaljujemo z zlatim zrnem, Vinjasa Zlato zrno 2. Ja, bomo šli kar v končno izvedbo. Uživajte, gre za res čudovito vinjaso. Ja, se postavimo kar takole širše od bokov. Lepa poravnava, malo popek noter, prsnico dvignemo, teme glava navzgor, lepo medlopatični del aktiven. Ja, roki lahko malo razširimo, pa gremo kar fajn vdih, dvignemo roki, ja, nad glavo, dlani do srca, na petah obrnemo navzven in gremo v sumo položaj izdih. In zopet vdih in gremo v predklon izdih, ja, dlani, če pridete do tal. In gremo najprej, obrneš levo stopalo v levo stran, desna roka v rotacijo in vdih. In desna roka dol izdih. In zapremo levo stopalo. Desno stopalo odpremo in gremo rotacija leva roka, vdih. In izdih. Zapreš desno stopalo. Na petoh obrneš stopala navzven, gremo nizek sumo položaj, dlani v nebo. Vdih, kot da vlečeš energijo zemlje do srca, skleneš predelu srca, obrneš proti nebu in nizko dol izdih. Okay, in gremo zopet vdih, stopala naprej, roke fajn iztegnemo in gremo v predklon. Izdih, roke fajn nazaj, na petah obrneš sumo položaj, prsnica ven, vdih. In spet vdih in predklon, izdih. Pa sumo položaj, vdih. Še zadnjič vdih. In gremo dol, predklon, izdih. Na petah obrneš sumo položaj, vdih. Okay, zdaj bomo šli vdih in bomo šli levo stopalo obrat v levo in imamo bojevnika 2. Izdih. Ja, levo nogo iztegnemo. Leva roka, kot da te nekdo potegne, leva roka, leva noga, glava usmerjena v tla z izdihom. Vdih, glava navzgor. Izdih, glava dol. Gremo fajn po krči in grem fajn gor, vdih, pa izdih. In tukaj vdih, drsajoči korak, tukaj izdih in vdih v krožnem gibu, na levo stran vdih in center roki izdih. Gremo še v desno smer, zopet vdih, do srca izdih, na petah obrneš izdih in vdih. Greš predklon, izdih. Zasuk desno stopalo, leva rotacija, vdih in izdih. Zapreš desno stopalo, odpreš levo, desna rotacija, vdih in izdih. Zapreš levo stopalo. Na petah obrneš sumo položaj, izvlečeš dlani iz zemlje, do srca skleneš, izdih, sumo položaj in vdih. 3-krat skok v vodo, izdih, sumo položaj, vdih in vdih, izdih in sumo položaj, vdih. Še enkrat vdih in izdih, pa sumo položaj, vdih in vdih, zasuk desna noga, desni bojevnik. Okay, gremo tukaj vdih, nekdo te potegne, trikonasana, trikotnik izdih. Vdih, pogled gor, vdih. Izdih, glava dol. Pokrčiš in gremo samo vdih, ko gre roke dole, izdih, ko si na desni, vdih, izdih, v krogu vdih, vdih, vdih in izdih. Še enkrat gremo, leva, desna, brez mojega govorjenja, ja, samo uživaj v vinjasi, ja.
Evo, to je bila celotna vinjasa, čudovita vinjasa, Zlato zrno. Uživajte v tem krasnem, fluidnem gibanju. Uživajte še v teh čudovitih sončnih dneh. Počasi se že malo čuti zima in mi bomo seveda potem naprej nadaljevali z zimsko bioritemsko jogo. Lepo se imejte in se vidimo drugi teden.